jirjov maqdav ni daefnya nar, nuima sar dzaeq mae aqyuif aqnyir deuq lawr. Ghaenya nar khawfni jirjov maqdav ni maqanr khawfni, yawqha heulof-aer jawr nar, nuima yawsar mae aqyuif aqnyir deuq lawr. Maqngeur taf nar, jirjov jov taq-awr nae, jirjov ya tsoeq-a laer noeq-eu baqda mirnae, aqduimaf nuima maqsar, nuisar of-eu jeq maqjav aqyuif aqnyir deuq lawr. Jirjov yawcawv-awr nae jirjov yawmuiq laer nyiq jeq jav nga lor-eq. Jirjov yawcawv heu nar khawfni, aqduimaf jirjov-awr nae, aqduimaf geufmawf-eu jeq zeur dzaq-eu, zeur geuf-eu, zeur dm-eu, heu nar khawfni, jirjov yawcawv nga, maqmuiq nga. Heu nar lor-eq, jirjov jov baqda mirnae aqduimaf zir shaq-eu zanq jeq lafkhoer aqduimaf yadaq nga. Nar jirjov yawmuiq nga laer aqgeu jeq nga aernar, nawr yawjeq maqjeq nae jeqgaf mr nga lor-eq, ธุรกิจ ghawqmuir jeqgaf ghawqmuir gaf nga. Nar nawr ngeurbaf ghawqmuir maqlof-ir baqda mirnae, ธนาคาร laq-ir-eu laq, jirjov jov-awr nae ธุรกิจ heu hmq gar hmq heu navmaqtser lekeuv nyani, leganr nyani, jirjeuq heu myavmaqtser anrni, jirjov jov-ir-eu khoer nar, tiqnan ธุรกิจ heu ledov nya-awr nae anqdov nya-eu taf nar, aqduimaf pyur yur nae tsoeq khof-ir nya-awr, jirjeuq khawfni ghawqmyani anr nga lor-eq. Nar teumirnae aqduimaf jirjov jov-eu teu, aqduimaf nae jov taq-euq teu, yawmuiq-eu jirjov nya laq, maqngeur nar yawdoer-eu jirjov nya laq laer aqduimaf sharnoeq haw lor-eq. Aerkhawfni ghaenya nar, aqduimaf jirjov maqdav ni yawdaef daef heu nar khawfni muiqdzaeq mae de. Oke, tiqpov ติดตาม nae, tiqpov กดถูกใจ naeqlaf guiqlanq ma.